Institutu Nasionál ba Kombate HIV/SIDA hala'o sensibilizasaun informasaun kona-ba lala'ok vírus HIV ba estudante sekundáriu 10 de Dezembru. Atividade sensibilizasaun informasaun ne'e realiza iha Eskola Sekundáriu 10 de Dezembru, Aimutin, Dili, segunda-feira, loron 24 fulan Fevereiru tinan 2025. Prezidente INSIDA-IP, Daniel Marçal hatete, joven inklui estudante sira barak mak monu ba susar, tanba sira sei fraku iha pensamentu, sira matenek no hetan valór di'ak, maibé la asegura sira-nia matenek, no sira hakarak goza lalais. Daniel informa, kuaze barak mak kona moras HIV/SIDA, feto klosan sira isin-rua lalais, tanba ransu livre no halo relasaun seksuál ho livre. Sira matenek di'ak, valór di'ak, maibé sira la asegura sira-nia matenek, sira-nia nonu sira-ne'e, tanba pensamentu sira-nian ne'e mak Halo sama kami, sira-nia hanoin ne'e hakarak goza lalais. Kemarin agora ne'e barak kona HIV ne'e, ne'e barak, barak feto klosan barak, isin-rua lalais, para eskola, tarde, sedu, PBB, ne'e la'ós problema ne'e sira-nia koñesimentu. Koñesimentu di'ak, maibé labele aplika iha sira-nia pensamentu. Entaun, sira, ita hakarak mai reforsa sira-nia mentalidade ne'e, para iha mentalidade ne'e, mentalidade di'ak ne'e, pensamentu ne'e tenke di'ak. Pensamentu di'ak ne'e tenke reforsa ho informasaun sira-ne'e. Informasaun sira-ne'e fasilita sira para bele alkansa sira-nia. Selain, haree ona barak, barak, joven barak, ne'ebé ita harap sira tenke sai ema jerasaun foun, sai ema kontinuadór, sai ema ne'ebé maka ema dehan benefisia, ne'ebé benefisia ba sira ne'ebé ruma laran, para que benefisia. Ita barak, joven barak, joven barak, seguransa, realmente, seguransa, sira la hanoin, sira-nia aman ne'e, inan-aman ne'e investe barak ba sira, ne'e sira mai eskola ne'e, inan-aman barak la mas buka osan. Ne'ebé inan-aman sira esforsu maka'as, por hetan osan, sira tenke la han, hemu loron ida, tau osan para sai, para atu segura aman sira-nia vida aman, di futuru aman. Até oan barak, oan barak sente osan ne'e hanesan mundu riku sira bese, osan ne'e hanesan riku fásil. Sira haluha tiha katak sira-nia inan-aman ne'e barak hetan osan, barak bisnis, kompañia boot, kompañia barak inan-aman halo buka osan, hotel, Enkuantu Konselleiru Eskola Ensinu Sekundáriu 10 de Dezembru, António Rangel Pinto, apoia totál programa sensibilizasaun ida-ne'e, importante ba joven sira, hodi sira iha koñesimentu no bele prevene an husi moras ida-ne'e. Estudante ami barak liu, i fatin maka ladún sufisiente para ami bele lori, ami lori metade de'it ba iha LSD, tanba ne'e maka ami hodi sa, atu labele para ema, karik iha tempu seluk bele mai nakota iha eskola ida-ne'e, tanba memang ita presiza duni informasaun sira-ne'e ba ita-nia saúde. I importante ba ami joven sira. Ami apoia, ami tama apoia. Ita fatin ne'e maka sufisiente. ami bele lori, se ami lori hotu mai, dala ruma. No sira mós husu atu programa ida-ne'e labele para de'it iha sira, maibé tenke kontinua mós ba iha eskola sira seluk, nune'e estudante ho profesór sira bele informadu kona-ba vírus ida-ne'e. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.